Bai norong ni nok bai ke khamka kisa sanai da. Ang mo no kere an cerai bo no kere ba. Ang mo so kan thama ba mo so kan thangai. Sapan nai phe ri sunai tha. Salni besik jora rong no time. Baita. Fungni noita wo. Tam khamka. Loksin jeman teman thungka. Tris kaha. Khat kaha. Alna TV. Tedi thung. Kuri kha. Ji saw marang mani sakni. Luku borong nugui da mo thamok phaika. Khor khaman nu ga dangi dirong nu thamok phaiha. Ge no kaisa. Sugorate maru drong kha. Hingke sar tini singleng kamio tamni bagai visit khaipemani eba phaimani. Pailana bubagrano khurumuya faru tei chini press media no bahambai. Sing tini singleng ni khaklai kami ni bukhubjuk Radharani Dev Burma Zomatia sode Radharani Zomatia busaini buma Manik Bahadur Zomatia busaini bumungke khaklai kami go thangnai 13 tarik Shukrobar Phungni 9ta tamani jorago boroni nok khain thangkha ongklogo nukhana para borok rok chaitokma bai para borok ni jotto luku borok basagi chaitokma bai borok motamuti nok kaisa narakma kha phiaba bisini fan TV fridge khat borokni ri chu kasu rok alna rok jotto khain thangbai kha moni bangaina ano 13 tarik go thik khamani joraga ano phone khaiga haipana Mia 14 tarik mas gathering ni thigi jeng preparation meeting ro cholai toma bale ang phaimaniya moni bale ang tini isa visit khaine kini phaimani tei borno bahaiga sung help khaiman sang video bai salainai SDM bai salainai tei tosil verification ni bangai bangta sai represent chairman tong klogo ukamni chairman tei chini leaders tong ya tei or jaga parani borok rok jotto ukamni lukuni borok tongjabai ichina ro buri bodolok buma bodolok okra chakra ani mani soman jotto khaima jak khaika jotto no hambai tei chini specially chini leaders chini chairman o kamini jambuk bisini chairman bono ba hambai tei jotto no hambai afoi orona kok samai